بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду махкошка. Дала вай марханаш къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла, Дала кхаба ма-деззара уьш кхаба вайн ийман, собар лойла. Ткъа вайна ма-хаъара, беза бутт бу вайна дӀабоьдуш, Рамадан цӀе йолу, беттанашехь уггар беза бутт болуш, хьалхара 10 де Дала къинхетам беш, юкъара 10 де Дала гечдеш, тӀаьхьара 10 де Дала жоьжахатех хьалабуьтуш. Оццул еза хан ю хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». ХӀара мархи бутт ахь кхаба ма-беззара, Деле ийман диллина тешаш волуш даггара, хьайн ял хиларе сатуьйсуш волуш, ахь и кхабахь, ахь мел дина долу къа, хьан мел дӀадахана долу вонаш Дала дӀадохур ма ду. Марха хӀун ду? Ӏуьйра молла кхайкхинчул тӀаьхьа маьркӀажа молла кхайкхалца хьо яам ца юуш, хӀума а ца юуш, ният а дина, Ӏар ду хьан. Иза хьан дегӀо деш кхобуш марха ду иза. Иза вайна дойуш ду, цул иштта герга ду вайна мотт, мотт ларбар вай. Хьан мотт марха кхаба безаш бу. Джабир ибн Ӏабдулла, Дела реза хила цунна, сахьабичо аьлла-кх: «Марха кхабар дац чу хьо мацвалар, хьагвалар. Марха кхабар дац хьо мацвалар, хьагвалар. Марха кхабар дер ду-кх хьан матто марха кхабар, хьан бӀаьрго кхабар, хьан лерго кхабар, хьан куьйго кхабар, хьан кого кхабар». И бохург ду, хьан ерриге межеш ларъян езаш ву хьо. ХӀунда аьлча Далла, субхьанаху ва таӀала, хьо мацваларх, хьо хьагвалар дац лууш дерг, хьо ийманехь соввалар, хьо Делах кхерарехь соввалар. Дала оцу марха кхабарна хьикмат билгалдеш боху Къуръан чохь: «أستعيذ بالله، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Ай, ийман диллинарш, шайн Делах тешнарш, марха кхабар тӀедиллина шуна, парз дина. Хьалха дӀадахана долу умматашна тӀедиллинера оха и, боху Дала. Цо хоуьйту вайна, хьалха дӀадахана мел долу уммат, мел болу пайхамарш, царна парз марха хилла тӀехь. Амма кхабаран кепа, цунна дагардалар вайна ца хаьа, амма царна тӀехь марха хилла-кх. «لعلكم تتقون», и марха тӀедиллина шу Делах кхоьруш хир дацара те аьлла. Шу Делах кхоьруш хилийтархьама тӀедиллина ду иза. Хьо мацвелча, хьагвелча, хьарам долчунах ларвала хьаьжча, ийман сов ма долу хьан. Ӏесамаш мел до, ийман вахьа долу вай. ХӀунда аьлча адам цхьана хьолехь лаьтташ дац. Адамийн ийман хьала долун, и дӀакхелхча сиха ялсамане гӀур ваша. И цунна вахьа долун, дӀа ма кхелха сиха жоьжахати чу гӀур ваша. Оццула кхерш ду и ийман, хьала долуш, вахьа долуш. Къаьсттина мархи бутт тӀекхаьчча, кхечу батташкахь чул а чӀогӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лардеш хилла. Ламазехь сов волуш хилла иза. Ламазаш дукха деш хилла цо. Къуръан дукха доьшуш хилла цо кхечу батташкахь чул. Дела хьехавар сов доккхуш хилла, сагӀанаш сов доккхуш хилла хӀокху баттахь. Къаьсттина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, комаьрша хилла иза барам боцуш, адам цецдолуш тӀехь. Шега хӀума ехча, цӀа а юха ца тухуш. Цунна мостагӀаш тӀехь олуш, цо луш долу сагӀа, цо дӀалуш йолу хӀума къеллах ца кхоьручо дӀалуш санна, оцу кепара дӀало цо. ХӀума кхоош ца хилла цо. Къаьсттина мархи баттахь сагӀанаш даларехь сов волуш хилла. Цундела вайна мелехь ду вай доккхуш долу закат мархи батта чохь нисдар. Хьайн бараме кхочуш, закат вахьадиллина даьхни далахь, я йохк-эцар лелош валахь, ХӀо мархи баттахь мисканеха оьшуш болчеран, церан хьал тодан, марха дастийта царна хӀума хила, хӀо баттахь церан самукъадалийта, хӀо баттахь хьайн закат далар гӀоле ду хьуна, хӀо баттахь сагӀина сов дахар. Хьайн кхечу баттахь сагӀа луш вала, хӀо баттахь сов даккха иза. ХӀунда аьлча хӀо баттахь делларг кхечу баттахь чул сов долуш ду. Ахь хӀо баттахь дина долу къа сов даларх терра, хьан диканаш сов долуш ду хӀо баттахь. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин шена тӀекхочур боцуш санна и мархи бутт оццула чӀагӀло ян Ӏибадат деш хилла цо, буьйсанна ламаз до, дийнахь марха кхобу, Къуръан доьшу, дерриге ламазаш лардеш, дерриге суннат ламазаш деш, иштта мотт ларбар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Адамо, марха кхобучо, шен мотт ца ларбахь, ша лебеш болу мотт, Дала ша хьехо белла болу, хьуна оьшуш долу хӀума ала белла болу мотт ахь ларбеш вацахь, хьо ирча дешнаш олуш валахь, хьо нажас олуш валахь, хьо пича буттуш валахь, гӀийбат деш валахь, бухӀтан деш валахь, доцург дуьйцуш валахь, питанаш хьо маттаца лелош валахьа, Делан цхьа а хьашт дац, Далла оьшуш дац хьо мацвалар, хьагвалар. Хьо мацвалар, хьагвалар Далла оьшуш ма дац. Далла оьшург хӀун ду? Хьан ийман совдалар, хьо Делах кхоьруш хилар ду. Иштта аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «رب صائم حظه من صيامه العطش والجوع». Хийла марха кхобуш верг ву, оцу марханах цунах хуьлуш дерг хӀун ду? Хьагвалар, мацвалар хуьлу цунна, кхин хӀума доцуш, ял ца хуьлу цунна. «ورب قائم حظه من قيامه السهر». Хийла буьйсанна ламазаш деш верг хир ву, оцу ламазах цунна хуьлуш дерг хӀун ду? Буьйсанна наб ца ярх хуьлу-кх, мел боцуш. И бохург хӀун ду? Мотт хьайн лебеш болу Дала хьуна доккха ниӀмат ду и. И маттаца стаг ийман чу вогӀу. Оцу маттаца сийлахь волу АллахӀ Дела хьехаво ахь, сийлахь долу калам доьшу ахь. Цундела ларбан безаш бу и мотт. Уггар еза Ӏамал хьан дог марха кхобуш. Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх, цхьаболу Ӏелам наха элира аьлла: гӀийбат деш верг, гӀийбат дечо шен марха юхакхабийла. Хьо гӀийбат деш валахь, нахана тӀехь дерг, доцург-м гуттар а доккхий къиношах ду, амма дерг ахь дийцаро марха догӀор ду, делахь марха догӀа ца до, уьш чӀагӀдеш вайна хоуьйтуча, цунна чӀагӀалла гӀийбат, хьан матто деш долу къинош чӀогӀа дуй хоуьйтуча, марха къаьстина ахь марха кхобуш хенахь. Цундела хӀара деза Ӏибадат ма ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «الصوم لي», Дала элира аьлла: «الصوم لي وأنا أجزي به». Марха, Дала элира аьлла, шен ду шуна, марха шен дуьхьа кхобуш ду, шен дуьхьа кхаба дезаш ду, ша бекхам бийр бу цунна. Ша бекхам бийр бу цунна. ХӀунда аьлча массо а хӀуманна шен бекхам бу, массо а хӀуманна шен ял ю. Амма мархана ял ша лур ю барам боцуш. Барам боцуш. Къуръан чохь ма-аллара: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Собар дечарна ял лур ю ягар а ца еш. Къематдийнахь Дала ша ял лур ю боху собар дечарна. Собар деш берш муьлш бу? Баккхий болу муфассиринаш, Къуръан маьӀна динчара, Дела реза хуьлда царна, цара аьлла-кх: «الصائمون», марха кхобуш берш бу уьш. Марха кхобуш берш бу собар деш берш, собаре берш. Царна барам боцуш, ягар а ца еш, оццул дукха ял лур ю. «للصائم فرحتان يفرحهما». Марха кхобучун ши самукъа ду-кх. Шозза хазахетар хуьлу цунна: «عند فطره وعند لقاء ربه». Марха достучу хенахь самукъа долу хьан, хӀума кхалларца, хьайга и марха кхаба даларна Далла хастам беш. Къематдийнахь Далла дуьхьал кхетча, эцу мархана ял хьайна гича, тӀаккха хир долу самукъа доккха ду. Эццахь самукъа дер ду-кх: «Я АллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, хӀара марха кхабийтина хьо волу», – аьлла. ХӀунда аьлча и марха хьуна шапаӀат дийр ду цо. الصوم والقرآن يشفعان. Къуръан ахь дешна долу, ахь кхаьбна долу марха къематдийнахь шапаӀат дийр ду. Мархано эр ду: «ХӀай сан Дела, хӀай сан Дела, ша кхебира, шен сий дира-кх, шен хьурмат дира-кх, шапаӀат де, ялсамане чу вахийтахь», аьлла, хьуна хьалха дер долуш ду и марха. Къуръано эр ду: «Я АллахӀ, хьан калам дара-кх, дийшира-кх ша цо. Дийнахь, буса дийшира-кх цо. ШапаӀат дехьа цунна, ялсамане чу вахийтахь», аьлла, хьуна шапаӀат деш догӀур ду и марха. Цундела марха вай юха мархийн батте довла ца довла цхьанне а ца хаьа. Валар миччахьа тӀекхача йиш йолуш ю, муьлха заманахь тӀекхача йиш ду. ХӀара мархийн бутт кхин богӀур боцуш санна, оццула тӀаьхьаренна хӀара хьаша дӀавахале, дика хӀумаш дарна тӀехь, вовшах къинтӀера девлла, вовшах дукха дезаш, ламазаш дарна тӀехь, сагӀанаш дарна тӀехь, Къуръан дешарна тӀехь, Дела хьахаварна тӀехь сутара хуьлуш дӀабахьа Дала вайна аьтту бойла, Дала ийман, собар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.